Swngchar gwnangwi mokol kai hor khe tamono khwna, tamono nuk hwnkhe borokrok bemar bai khe belai mechenjagwi tongo. Abo hai mangno nuhuro, khwnao. Phiyaba saiman sidi, a bemarni yakni chwngno phiyokmani 2000 bisi lai thangkha. Jisuni bahan swkakjakmani bai chwng hamrwi rwjak kha. Bini thwi kochokmani bai chini bebak sumsokrok nakarjak kha. Chwng tabuk bobo hai position-o, belai complete position-o se. Phiyaba kwbangma bororok abono saimanyani bagwi tabuk phano a bemar, a kwbangma pusukya, kwbangma chacharara birmano kwlaiwi lengprai tonglaio. Phiyaba tomono nwng khwnayako hwnkhe khwna sidi. Nini kwsa, nini bemar, nini bebak virus hwndi joto tekto Jisu Khristo bini saka rujukha. Bini bahan swkakjakmani bai nwng ang hamrwjak kha. Bo baithang bigrang phaimani bai nwng ang gwnang wngkha. Bini thwi kochokmani bai sumsok nakarjak kha. Tabuk abono poito khlaiwi biswas khlai kha hwnkhe tamo Kaitorni mokolo chwng kaham wngo. Hallelujah! Tei tamo wng chwng tomungno Jisu Khristono Subrai hwnwi gosi khe chwng mwthangjago. Tei kaham, better, protected, secure position-o chwng sok paio. Hallelujah! Kaham samung Jisu khlai kha. Nwng se a samung khlaimano biswas da khlai, gode gosi. Tomono biswas khlaio, poito khlaio, gosio hwnkhe sasidi, "O Jisu, nwng nani Subrai, nwng nani bebak, nwng nani bugra." Naidi, nini langmao kwtal swlaijakmung sode sokpai sokpaiya. Khristo bai thansa wngnairok borok kwtal wngo, kwcham thangwi paio. A kwchamo kwswgwi ta tongsidi, kwtalo phaisidi, kwtal lamao yapri sa phaisidi. Tang hwnmale chini Kaitor wngkha hamjaknai Kaitor. Belai khe yak kuar khe phehelwi kwbaknani bagwi, nono yachagwi nanani bagwi motom suwi, riksum kwtal rwui, belai khe morok position-o chwngno tonnani bagwi Kaitor belai kheno muchungjago. Bo chwngno hamjago, bo chwngno khibiya, yakarya. Hallelujah. Alaidani bagwi borok swngcharo kaphrai tonglaio. Phiyaba je kaphranai swngchar phaisingo borok alaidaya belai kheno thwimung phaisingo se sogwimani kwlaio. Phiyaba je Kaitorni phaising khabrumnai, je Kaitorni hamjakma bisingo sokpainai, a kangkhong tolao happainai, borok khe alaida simiya, belai secure tei hamchajak tongthok sugwi khakchang sugwi tongwi mano. Hallelujah. So, o jora magwnang khlainani jora ya. O jora Jisu Khristo twi Kaitor nukhungni borok wngwi belai hamchajak khe tongnani jora se. Tei tomungno hamchajak position-o sok paikha hwnkhe ba, o hamchajak kokno, o hamari gwnang kokno, o belai morok kokno, o kothoma kahamno lukuni thani tuninani jora se. Tangwi hinmale o kok tomungno khoroksa swk tei khoroksano sawi riya hwnkhe bahai khe a borok khe swlaijaknai, bahai khe bini kahammano bo sai mannai. Phaidi, chwng baithangbo sai manlai siwano, sai manya abo hai borokni thani bo chwng o soi kothoma kahamno tonwi rilai siwano. Chini Kaitor chwngno hamjago, bo chwngno khibiya, bo chwngno yakarya. Amen.